מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ע"ה עמוד א'. לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. האט מען געלערנט ביז יעצט די דין פון עירובי חצירות. אז דאס איז פשוט האבן מיר געלערנט ביז יעצט אז איך האב איך מיין חצר, מיין שכן וואוינט לעבן מיך, ער האט זיין אייגענע חצר, אונז ביידע קענען ארויסגיין צו די רשות הרבים, איז די הלכה איז כדי צו קענען טראגן פון איין רשות צום צווייטן, פון מיין רשות היחיד צו יענעמ'ס רשות היחיד, מוז איך מאכן עירובי חצירות. מיט דעם וואס מ'האט געלייגט א עירוב, קומט אויס אז ביידע חצרות ווערן איין גרויסע חצר, מילא קען איך טראגן פון מיין חצר אריין צום שכן'ס חצר. יעצט וואס איז טאמער איך וויל נישט לייגן א עירוב, מיין שכן וויל יא לייגן א עירוב מיט זיינע שכנים, אדער פארקערט איך וויל יא לייגן מיין שכן וויל נישט לייגן, איז דאך קלאר אונז האבן נישט קיין שייכות איינער צום צווייטן, היות יעדער איינער האט א אייגענע רשות, יעדער איינער קען ארויסגיין אליינס צום רשות הרבים, און זיי האבן נישט געבינדן איינער צום צווייטן, אז זיי זענען נישט געבינדן, מילא אז איך וויל יא לייג איך יא, וויל איך נישט לייג איך נישט, הייסט אונז זעמיר נישט געבינדן איינער צום צווייטן. יעצט אין די משנה גייט מען רעדן וואס איז אין א פאל וואס איינער איז געבינדן צום צווייטן, אזוי האבן מיר שוין געלערנט פריער, ס'איז דא א חצר חיצונה מיט א חצר פנימית, דער מענטש וואס וואוינט אין די חצר חיצונה ער האט זיין חצר און ער קען אליינס ארויסגיין צו די רשות הרבים, נאר ס'איז דא אויך א חצר פנימית, דא איינער וואס וואוינט פון אינעווייניג, וואס ער קען נישט ארויסגיין צום גאס נאר ווען ער גייט אדורך דעם חצר חיצונה. איז יעצט די שאלה איז, טאמער איינער האט יא געמאכט אנדער האט נישט געמאכט, היות דער חצר פנימית איז דאך געבינדן צום חצר חיצונה ווייל ער קען נישט ארויסגיין צום גאס אנע וואס ער גייט נישט אדורך יענעמס חצר, איז די שאלה איז יעצט, טאמער איינער האט יא געמאכט איינער האט נישט געמאכט, בעצם זענען זיי א שטיקל געבינדן, ווייל ער האט דריסת הרגל ער קען ער מעג אדורכגיין דעם חצר חיצונה. און מילא די שאלה איז יעצט ווען איינער פון זיי האט נישט געמאכט קיין עירוב אדער ביידע האבן נישט געמאכט ביידע האבן יא געמאכט איז דאס וועט מען יעצט ארום רעדן די משנה וואס איז די הלכה זאגט די משנה איז די משנה גייט ברענגען זיבן פארשידענע פעלער די ערשטע פאל איז שתי חצירות זו לפנים מזו איין חצר וואס איז איינעם אינעווייניג פון צווייטן עירבה הפנימית ולא עירבה החיצונה, די חצר הפנימית, זיי האבן געמאכט א עירוב צוזאמען, ס'הייסט די שכנים וואס וואוינען אין חצר פנימית, זיי האבן געמאכט צוזאמען א עירוב, אבער ולא עירבה חיצונה, דער וואס וואוינט אינדערויסן ער האט נישט געמאכט קיין עירוב, איז די הלכה איז פנימית מותרת וחיצונה אסורה, דער וואס וואוינט אינעווייניג זיי זענען מותר, היות די צוויי שכנים זיי האבן געמאכט א עירוב צוזאמען, קיינער אנדערש וואוינט נישט מיט זיי, מילא זיי זענען okay צו טראגן. איי די מענטש וואס וואוינט אינדרויסן, ער קען נישט אריין קומען אויף צוריק, ער גייט פשוט פון זיין הויז ארויס צום גאס דורכן מבוי, און ממילא זאג איך די הלכה איז די חצר חיצונה זיי קענען נישט טראגן ווייל זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב איינער מיטן צווייטן, מה שאין כן די חצר פנימי די אין גרין, זיי האבן געמאכט א עירוב מילא קענען זיי טראגן די חצר פנימי. יעצט די צווייטע פאל איז, החיצונה ולא הפנימי, פארקערט, טאמער עס איז געווען די חיצונה זיי האבן געמאכט עירוב, דאס הייסט די שכנים וואס וואוינען דרויסן זיי האבן יא געמאכט א עירוב, אבער ולא הפנימית, די וואס וואוינען פון אינעווייניג, זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, איז די הלכה איז שתיהן אסורות, זענען ביידע אסור. איז פארוואס זענען ביידע אסור? איי די וואס שטייט אינדרויסן, זיי האבן דאך יא געמאכט א עירוב. איז דא א הלכה דא וואס הייסט רגל האוסרת, די מענטשן וואס וואוינען אינעווייניג, זיי טארן דאך נישט טראגן אינעווייניג ווייל זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב צוזאמען. אבער נאך אלץ, זיי כדי זיי ווילן קענען טראגן, כדי זיי ווילן ארויסגיין צום גאס, מוזן זיי אדורכגיין די חצר חיצונה. און מילא איז די הלכה איז, זאגט די משנה, איז וויבאלד די מענטשן אינעווייניג, זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב איינער מיטן צווייטן, און זיי האבן דאך דריסת הרגל אין חצר חיצונה, הייסט זיי מעגן דאך אדורך גיין, און ממילא זאג איך דער פון אינעווייניג אסר'ט אויף דעם פון דרויסן, וויבאלד זיי צוזאמען האבן נישט געמאכט קיין עירוב, קומט דאך אויס אז דער פון אינעווייניג אסר'ט אויף דער פון אינדרויסן. די דריטע פאל איז, עירבה זו לעצמה וזו לעצמה, וואס איז טאמער ביידע האבן געמאכט פאר זיך א עירוב, דער פון אינעווייניג געמאכט פאר זיך א עירוב, דער פון דרויסן האט געמאכט א עירוב פאר זיך, זאגט די משנה, די הלכה איז זו מותרת בפני עצמה, דער פון אינעווייניג דער מעג טראגן פאר זיך אליינס, ווייל ער מיטן שכן האט דאך געמאכט א עירוב, וזו מותרת בפני עצמה און אזוי אויך דער וואס איז אינדרויסן, זיי מעגן טראגן פאר זיך אינדרויסן, היות זיי צוויי האבן געמאכט א עירוב, און די מענטשן פון אינעווייניג גייען זיך נישט שטערן, פארוואס ווייל זיי האבן אויך א עירוב ביי זיך, און ממילא זאג איך אז זיי אסר'ן נישט אויף דער חיצונה, און ממילא סיי דער פון אינעווייניג און סיי פון אינדערויסן ביידע קענען טראגן. רבי עקיבא אוסר, רבי עקיבא זאגט ניין, החיצונה, רבי עקיבא אוסר החיצונה, רבי עקיבא זאגט ניין, די פון אינדרויסן, זיי טארן נישט טראגן, פארוואס טארן זיי נישט טראגן? שדריסת הרגל לא אסרתה, ווייל די דריסת הרגל פון דער וואס וואוינט אינעווייניג, דאס אסר'ט אויפן מענטש אינדרויסן. זאגט רבי עקיבא, היות די מענטשן פון אינעווייניג, זענען רגל המותרת, זיי מעגן אינעווייניג טראגן ווייל צוזאמען האבן זיי געמאכט א עירוב, אבער וויבאלד דער פון אינעווייניג מיטן דרויסן זיי האבן נישט געמאכט צוזאמען א עירוב, און זיי מוזן דאך אדורכגיין דעם חצר חיצונה, און ממילא זאגט רבי עקיבא וויבאלד דו מוזט אדורכגיין, דו האסט נישט געמאכט אן עירוב מיט די מענטשן וואס וואוינען דרויסן, אסר'סטו אויף דער וואס וואוינט אינדרויסן. ממילא אפילו ס'איז רגל המותרת, אפילו ס'איז אינעווייניג מותר פאר דיך, אוסרתה אסר'סטו פאר דער וואס וואוינט אינדרויסן. וחכמים אומרים חכמים זאגן אין דריסת הרגל אוסרתה, חכמים זאגן ניין, אז דריסת הרגל, דאס וואס דער אינעווייניג מעג אדורך גיין דעם חצר חיצונה, דאס אסר'ט נישט, און מ'וועט באלד זעהן צו דאס איז דריי שיטות, איז עס צוויי שיטות, איז דאס וועט רעדן די גמרא באלד. די נעקסטע פאל איז די פערדע פאל, שכח אחד מן החיצונה ולא עירב, וואס איז אז יעדער דער פון אינעווייניג האט געמאכט א עירוב, יעצט דער פון דרויסן, זיי האבן אויך געמאכט א עירוב, נאר איינער האט פארגעסן, דאס הייסט אין די חצר חיצונה איז דא איינער וואס האט נישט געמאכט מיטן עירוב, ס'איז דא א עירוב אינעווייניג וואס דארט האבן אלע דריי שכנים געמאכט, ס'איז דא נאך א עירוב אינדרויסן וואס נאר צוויי פון דריי האבן געמאכט א עירוב. איז זאגט די משנה די הלכה איז הפנימית מותרת, די פנימית זיי זענען מותר, וויבאלד זיי האבן געלייגט א אייגענע עירוב פאר זיך, אלע שכנים האבן מיטגעמאכט דארטן, מילא הפנימית מותרת, והחיצונה אסורה, מה שאין כן די חיצונה, דער וואס וואוינט אינדרויסן ער איז אסור, וויבאלד האט ביי זיך איינער וואס וואוינט דארטן האט נישט מיטגעמאכט מיטן עירוב, פשט איז מאכט ער קאליע פאר אלע שכנים וואס וואוינען דרויסן, און ממילא די פנימית זיי זענען בסדר, זיי האבן געמאכט א עירוב קענען זיי טראגן, מה שאין כן די חיצונה וויבאלד איינער האט פארגעסן, קוק איך אים אן אז ער שטערט די גאנצע עירוב פאר די מענטשן וואס וואוינען דרויסן, ממילא קענען זיי נישט טראגן. די פיפטע פאל איז, מן הפנימית ולא עירב, דא וואס איז טאמער ס'איז געווען פארקערט, די דריי וואס וואוינען דרויסן זיי האבן יא געמאכט א עירוב, מה שאין כן מן הפנימית ולא עירב, איינער פון אינעווייניג, יענער האט נישט געמאכט קיין עירוב, דאס הייסט די מענטשן פון אינעווייניג יעצט האבן א פראבלעם, ווייל צוויי האבן טאקע געמאכט א עירוב, אבער דער דריטער האט נישט מיטגעמאכט, פשט איז, מאכט ער דאך קאליע פאר יעדעם איינעם. איז זאגט די משנה, שתיהן אסורות, זענען ביידע אסור, הייסט נישט דער פון אינעווייניג קען טראגן ווייל איינער האט דאך פארגעסן צו מאכן, פשט איז זיי אלע טארן נישט טראגן אינעווייניג, אז זיי טארן נישט טראגן אינעווייניג, וויבאלד זיי מוזן אדורכגיין דעם חצר חיצונה, מאכן זיי קאליע פאר די מענטשן וואס וואוינען דרויסן, און ממילא קען נישט דער פון אינעווייניג טראגן ווייל איינער האט פארגעסן, און נישט דער פון דרויסן קען טראגן, הגם זיי צוזאמען האבן יא געמאכט א עירוב, אבער איינער גייט דא אדורך וואס יענער מעג נישט טראגן, א גאנצע חצר פנימית וואס מעג נישט טראגן דארף דא אדורכגיין, מאכן זיי קאליע פאר די חצר חיצונה. די זעקסטע פאל איז נתנו עירובן במקום אחד, וואס איז טאמער אלע שכנים זענען געקומען, מען האט געזאגט ווייסט וואס לאמיר מאכן איין גרויסע עירוב, לאמיר אריינלייגן דעם עירוב אין דעם חצר חיצונה, איז יעדער קומט מיט זיין ברויט און זיי מאכן א עירוב אין די חצר חיצונה, יעצט וואס איז געשעהן ושכח אחד, איינער האט פארגעסן, בין מן הפנימית, סיי א מענטש וואס וואוינט פון אינעווייניג, יענער האט פארגעסן, ס'הייסט דו האסט אלע אלע פינף שכנים, זיי האבן געמאכט א עירוב, איינער פון אינעווייניג ער האט פארגעסן, אדער פארקערט, בין מן החיצונה, דו האסט איינער פון דרויסן וואס האט פארגעסן, ווייטער, ולא עירב, דאס הייסט אלע פינף האבן געמאכט, נאר איינער האט פארגעסן, און ווייטער מען רעדט דא אז ס'איז דא איין גרויסע עירוב, יעדער איינער האט צוזאמגעלייגט דעם עירוב אין דעם חצר חיצונה, די ערשטע פאל רעדט זיך אז איינער פון אינעווייניג האט פארגעסן, די צווייטע פאל רעדט זיך אז איינער פון דרויסן האט פארגעסן, זאגט די משנה, שתיהן אסורות, זענען ביידע אסור. ווייטער די חצר פנימית, טאמער איינער פון אינעווייניג האט פארגעסן דאך אוודאי אסור, ווייל ער האט דאך איינער דארטן וואס האט נישט געמאכט קיין עירוב, און ער אסר'ט פאר יעדעם איינעם, פשט די גאנצע חצר פנימית קען נישט טראגן, אסר'ט ער אלעס אויפן חצר חיצונה. און טאמער איז געווען פארקערט, איינער פון דרויסן האט פארגעסן, איז אין הכי נמי אלע מענטשן וואס די חצר פנימית זיי וואוינען דארטן בעצם האבן זיי אלע געמאכט א עירוב, נאר די פראבלעם איז איינער פון דרויסן האט פארגעסן, איי וואס מאכט ער קאליע פאר די מענטשן וואס וואוינען אינעווייניג, איז פשוט, וויבאלד מ'האט געלייגט איין עירוב, די עירוב ליגט דאך אינדרויסן, פשט איז די מענטשן פון אינעווייניג זענען געבינדן צו די מענטשן וואס וואוינען דרויסן, ווייל אינעווייניג האבן זיי נישט קיין עירוב, פשט זיי פארלאזן זיך אויפן עירוב וואס איז אינדרויסן, אז איינער האט פארגעסן דארטן מאכט ער קאליע אויף יעדעם איינעם, און ממילא זאגט די משנה אויף ביידע פעלער איז שתיהן אסורות זענען ביידע אסור. די זיבעטע פאל איז ואם היו של יחידים אינן צריכין לערב, טאמער ס'איז פשוט געווען צוויי מענטשן וואס האבן געוואוינט דארטן, ס'איז נישט געווען קיין אנדערע שכנים, איינער געוואוינט אין חצר פנימי, איינער געוואוינט אין חצר חיצונה, איז די הלכה אין צריכין לערב, וויבאלד זיי זענען נישט קיין שכנים, ס'הייסט דער פון אינעווייניג ער קען דאך טראגן ווייל ער האט נישט קיין שכן וואס וואוינט מיט אים, פשט איז אסר'ט נישט אויף דעם וואס איז אינדרויסן, דער וואס איז אינדרויסן ער וואוינט דאך אליינס, מילא דארף ער אויך נישט לייגן א עירוב, ממילא אויף דעם זאגט די משנה ואם היו של יחידים אינם צריכים לערב, דארף מען נישט מאכן קיין עירוב. איז זאגט די גמרא, כי אתא רב דימי ווען רב דימי איז געקומען אמר רבי ינאי האט ער געזאגט בשם רבי ינאי זו דברי רבי עקיבא דאס איז שיטת רבי עקיבא דאמר אפילו רגל המותרת במקומה אסורה אוסרת בשלא במקומה זאגט ער אז וואס אז רבי עקיבא האט געהאלטן. אז אייביג דער שכן פון אינעווייניג אסר'ט אייביג אויפן שכן פון דרויסן, נישט קיין חילוק צו דו האסט יא געמאכט א עירוב, נישט קיין חילוק צו האסט נישט געמאכט קיין עירוב, דער וואס וואוינט פון אינעווייניג, טאמער ס'נישט דא קיין איין גרויסע עירוב צווישן די חצר פנימי מיט די חצר חיצונה, זאגט רבי עקיבא, איינער אסר'ט אויפן צווייטן, די חצר פנימי אסר'ט אייביג אויפן חצר חיצונה. וואס איז די עצה? מאכטס איין גרויסע עירוב צווישן די חצר פנימי מיט די חיצונה, אבער ווילאנג דו האסט נישט געמאכט קיין איין גרויסע עירוב, זאגט רבי עקיבא, נישט קיין חילוק צו דער פון אינעווייניג ער מעג טראגן ביי זיך, נישט קיין חילוק צו ער מעג נישט טראגן ביי זיך, ער אסר'ט אייביג אויפן חצר חיצונה. איז נאכאמאל, זו דברי רבי עקיבא דאמר אפילו רגל המותרת במקומה, אפילו דער חצר פנימי, ער מעג טראגן אין זיין אייגענע פלאץ, אוסרת שלא במקומה אסר'ט ער אויף נישט זיין פלאץ, דאס הייסט ער אסר'ט אויפן פלאץ ווי ער וואוינט נישט, דאס איז דער חצר חיצונה. אבל חכמים, דא קומט די גרויסע חידוש, זאגט ער בשם רבי ינאי, אבל חכמים אומרים כשם שרגל המותרת אינה אוסרת, אזוי ווי דו האסט פארשטאנען ביז יעצט אין די משנה אז רגל המותרת איז אינה אוסרת, הייסט טאמער ס'איז מותר פאר די חצר פנימי צו זיין דארטן אסר'ט ער נישט אויפן חצר חיצונה, אזוי כך רגל האוסרה האסורה אינה אוסרת, אזוי אויך אפילו ווען די חצר פנימי איז אסור צו גיין דארטן אין זיך, דאס הייסט צווישן זיך האבן זיי נישט געמאכט קיין עירוב, האלט רבי ינאי בשם חכמים אז די חצר פנימי אסר'ט קיינמאל נישט אויפן חצר חיצונה. דאס הייסט רבי ינאי זאגט די מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט חכמים איז זייער פשוט, רבי עקיבא זאגט די חצר פנימי אסר'ט אייביג אויפן חצר חיצונה, נישט קיין חילוק צו די חצר פנימי מעג יא טראגן צווישן זיך, נישט קיין חילוק צו ער מעג נישט טראגן צווישן זיך, מה שאין כן חכמים זאגן אז נישט נאר ווען ס'איז מותר צווישן זיך זיי זאלן טראגן שטערן זיי נישט אויפן חצר חיצונה, נאר אפילו טאמער צווישן זיך טארן זיי נישט טראגן, נאך אלץ זיי שטערן קיינמאל נישט אויפן חצר חיצונה, ס'הייסט רבי עקיבא זאגט דער פון אינעווייניג אסר'ט אויפן חצר חיצונה, אייביג, נישט קיין חילוק וואס זיין מצב איז, און חכמים זאגן פארקערט, דער פון אינעווייניג אסר'ט קיינמאל נישט אויפן חצר חיצונה. דאס איז געווען דער חידוש וואס רבי ינאי איז געקומען דא זאגן. אויף דעם הייבט די גמרא אן פרעגן, איז עס אמת וואס דו זאגסט מיר? און מען הייבט אן צו ברענגען די גאנצע משנה, וואס לכאורה פון די משנה זעט מען אסאך מאל אז עס איז נישט אמת. איז לאמיר אנהייבן מיט די ערשטע קשיא. איז פרעגט די גמרא אזוי, תנן האבן מיר געלערנט, די צווייטע פאל פון די משנה איז געווען, עירבה חיצונה ולא עירבה פנימית. וואס איז געווען טאמער עירבה חיצונה, די פון אינדרויסן זיי האבן געמאכט אן עירוב, אבער די פון אינעווייניג האבן נישט געמאכט קיין עירוב, געשטאנען די משנה, שתיהן אסורות, זענען ביידע אסור. האט מען מסביר געווען פארוואס זענען ביידע אסור, ווייל דער פון אינעווייניג טאר דאך נישט טראגן, פשט איז ווען ער גייט אדורך דורכן חצר חיצונה, אסר'ט אויך אויפן חצר חיצונה, ממילא אפילו די אינדרויסן זיי האבן יא געמאכט די עירוב, אבער למעשה איינער אסר'ט אויפן צווייטן, די חצר פנימי אסר'ט אויפן חצר חיצונה. איז פרעגט די גמרא אזוי, מני ווי וועם וועסטו דאס זאגן? אילימא רבי עקיבא, ווילסטו זאגן אז דאס איז אז דאס איז די הלכה פון רבי עקיבא, אז רבי עקיבא זאגט אז די חצר פנימי האט פארגעסן צו מאכן עירוב, אסר'ט אויפן חצר חיצונה. זאגט די גמרא דאס קען דאך נישט זיין, פארוואס? ווייל מאי איריא רגל האסורה, פארוואס מוזטו רעדן אז רגל האסורה, דאס הייסט די חצר פנימי אז זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, אפילו רגל מותרת נמי, אפילו לאמיר זאגן דער פון אינעווייניג וואלט יא געהאט געמאכט אן עירוב, נאך אלץ וואלט לפי רבי עקיבא וואלטן זיי גע'אסר'ט אויפן חצר חיצונה, און ממילא די משנה ווען די משנה גייט מיר זאגן חצר אז די חיצונה האט געמאכט עירוב ולא פנימית, דעמאלס די הלכה שתיהן אסורות, לפי רבי עקיבא, די חצר הפנימית אסר'ט אייביג אויפן חצר חיצונה, סאו אפילו די חצר פנימית האט יא געמאכט אן עירוב, נאך אלץ גייען זיי אסר'ן אויפן חצר חיצונה. ממילא פון דעם וואס די משנה רעדט מען דווקא אין א פאל וואס מען די חצר פנימית זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, איז פשט ווער איז דאס אלא לאו רבנן, מוז דאס זיין לפי רבנן, און זעסטו דאך פון דא, די משנה זאגט מיר, פארוואס איז שתיהן אסורות, ווייל די חצר פנימית גייט אדורך דעם חצר חיצונה, און וויבאלד די חצר הפנימית טאר נישט טראגן, אסר'ט אויפן חצר חיצונה, און ממילא פרעגט די גמרא, דו רבי ינאי האסט מיר יעצט געזאגט אז וואס? אז די חצר פנימי אסר'ט קיינמאל נישט אויפן חצר חיצונה? פון די פאל פון די משנה זעסטו דאך זייער קלאר אז די חצר פנימי וואס זיי טראגן נישט ביי זיך אינדערהיים ווייל ס'איז רגל האוסרת, אסר'ן זיי אויפן חצר חיצונה, איז דאך ממש נישט אזוי דו רבי ינאי, ס'איז דאך ממש אקעגן רבי ינאי וואס רבי ינאי האט געזאגט אז די חצר פנימי קען קיינמאל נישט אסר'ן אויפן חצר חיצונה. זאגט די גמרא ניין, לעולם רבי עקיבא, ווייסט וואס איך וועל דיר פארענטפערן, די פאל איז רבי עקיבא רעדט דארטן, וויבאלד ס'איז רבי עקיבא פארשטיי איך. איי האסט מיר געפרעגט א שאלה, לפי רבי עקיבא וואלט געווען א גרעסערע חידוש, אפילו די וואס אינעווייניג די חצר הפנימי האט יא געמאכט די עירוב, נאך אלץ גייען זיי אסר'ן אויפן חצר חיצונה, וואס מוזטו רעדן אז זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב? זאגט די גמרא לעולם רבי עקיבא, ולא זו אף זו קתני, אז וואס, די משנה טאקע זאגט מיר איין חידוש, און די משנה בויט אויף פון איין חידוש צום צווייטן, אז די צווייטע פאל איז טאקע געווען אז דער פון אינעווייניג האט נישט געמאכט קיין עירוב, אסר'ן זיי אויפן חצר חיצונה, ולא זו אף זו, דאס איז די נעקסטע פאל פון די משנה אז אפילו זיי האבן יא געמאכט אן עירוב, און ממילא זאגט די גמרא, נישט אזא קשיא, אין אמת קען זיין דאס איז שיטת רבי עקיבא, איי האסטו מיר געפרעגט וואס די חידוש, די חידוש איז לא זו אף זו קתני, ס'איז די שטייגער פון די משנה, מ'זאגט איין זאך און מ'בויט אויף די חידושים איינס נאכן צווייטן, ממילא זאגט ער פון דא איז נישט קיין שאלה, און ממילא זאגט רבי ינאי ווייטער איך האלט, שיטת חכמים איז, אז דער פון אינעווייניג אסר'ט קיינמאל נישט אויף דער וואס וואוינט אינדרויסן. זאגט די גמרא נאו פראבלעם, איך וועל דיר ווייטער פרעגן, תנן, איך וועל דיר פרעגן א צווייטע קשיא, האבן מיר געלערנט אין די דריטע פאל פון די משנה, עירבה זו לעצמה וזו לעצמה, טאמער יעדער האט געמאכט א עירוב פאר זיך אליין, ס'הייסט דער חצר פנימי געמאכט פאר זיך א עירוב, דער חצר חיצוני געמאכט א עירוב, איז די הלכה איז, זו מותרת בפני עצמה וזו מותרת בפני עצמה, דער וואס וואוינט פון אינעווייניג איז מותר בפני עצמה, און דער וואס וואוינט אינדרויסן מעג טראגן פאר זיך אליינס. איז די גמרא מדייק. טעמא, פארוואס זאג איך אז וואס? אז זיי שטערן נישט איינער צום צווייטן, און איך זאג אז יעדער איינער מעג טראגן דארטן, טעמא דעירבה, ווייל וויבאלד זיי האבן געמאכט א עירוב, יעדער האט געמאכט א עירוב פאר זיך, און פשט איז דער וואס איז אינעווייניג איז רגל המותרת, און ממילא זאג איך וויבאלד ער איז מותר צו טראגן אינעווייניג, שטערט ער נישט אויפן דרויסן. הא לא עירבה, וואס וואלט אבער געווען טאמער די חצר פנימית האט נישט געמאכט קיין עירוב, לכאורה די הלכה איז שתיהן אסורות, קומט דאך אויס אז טאמער וואלט געווען פארקערט אז די חצר פנימית זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, קומט דאך אויס דעמאלס וועלן זיי יא שטערן אויפן חצר חיצונה. זאגט די גמרא, והא האי תנא דאמר רגל המותרת אינה אוסרת, דער תנא זאגט דווקא וויבאלד זיי זענען אינעווייניג מותר וויבאלד די חצר פנימית האט געמאכט אן עירוב, וועגן דעם אסר'ן זיי נישט אויפן חצר חיצונה, אבער רגל האוסרת, אוסרת. אבער וואלטן זיי פון אינעווייניג נישט געהאט געמאכט קיין עירוב, וואלטן זיי אוודאי יא גע'אסר'ט אויפן חצר חיצונה. און ממילא זעה איך דאך דא אז וואס? אז דער חצר פנימי קען אסר'ן אויפן חצר חיצונה, טאמער ביי זיי איז עס אסור. איז מני, ערשט לאמיר בודק זיין ווער דאס, מני הוא, ווער דאס, אילימא וועסטו זאגן רבי עקיבא היא, ווילסטו מיר קומען פארענטפערן זאגן אה ניין דאס איז שיטת רבי עקיבא, אזוי ווי דו האסט פריער געענטפערט, אויב אזוי זאל איך זאגן ניין, אפילו רגל המותרת נמי, לכאורה לפי רבי עקיבא, אפילו זיי אינעווייניג האבן געמאכט א עירוב, אסר'ן זיי אויך אויפן חצר חיצונה, ווייל אזוי אונז האבן פריער געזאגט, לפי רבי עקיבא נישט קיין חילוק וואס די סטעטוס איז פון דער וואס וואוינט אינעווייניג, אסר'ט ער אייביג אויפן מענטש אינדרויסן, און ממילא קענסטו נישט זאגן דאס איז שיטת רבי עקיבא, ווייל לפי רבי עקיבא זאגט די משנה דעם פאלשן פסק, די משנה זאגט אז דא ביידע זענען מותר, אז וואס דער יעדער זו מותר בפני עצמה און זו מותר מותרת בפני עצמה, לפי רבי עקיבא איז דאס נישט אמת, ווייל לפי רבי עקיבא וואלט געדארפט זיין די הלכה אז דער פון אינעווייניג אסר'ט אויפן דרויסן. אלא לאו, נאר וואס, אלא לאו רבנן היא, מוזטו מיר זאגן אז דאס איז שיטת רבנן, זעה איך דאך אז וואס, רבנן רעדן דא און רבנן זאגן אזוי, אויב דער פון אינעווייניג געמאכט אן עירוב, אסר'ט ער נישט אויפן חצר חיצונה, קענסטו דאך מדייק זיין, אויב דער פון אינעווייניג האט נישט געמאכט קיין עירוב, אסר'ט ער יא אויפן חצר חיצונה. און ממילא, וואס זאגסטו מיר אבדימי, אז וואס, חכמים זאגן אז דער פון אינעווייניג אסר'ט קיינמאל נישט אויף דער פון דרויסן, אפילו ביי זיך אינעווייניג איז עס אסור, דא זע איך דאך קלאר, דווקא ווען זיי האבן געמאכט אן עירוב צווישן זיך די חצר פנימי דווקא ווען ס'איז רגל המותרת דעמאלס טאקע אסר'ט ער נישט, אבער וואלט עס געווען רגל האוסרת אוודאי וואלט ער יא גע'אסר'ט, און ממילא איז דאך שווער, ועוד, נאך וועל איך דיר צולייגן, פון ווי ווייס איך אז דאס איז נישט רבי עקיבא, ווייל מדסיפא רבי עקיבא, די משנה גייט דאך אן, רבי עקיבא אוסר, רבי הייסט די משנה ברענגט דעם גאנצן פאל, און די משנה זאגט רבי עקיבא אוסר החיצונה, זעסטו דאך אז וואס רבי עקיבא הייבט נאך צו רעדן נאכדעם, ס'הייסט ווער איז געווען פארדעם, דאס איז געווען שיטת חכמים, אויב אזוי זעה איך דאך אז וואס, מוז איך דאך זאגן רישא לאו רבי עקיבא, אז די רישא איז לאו רבי עקיבא, אויב אזוי זעה איך דאך קלאר פון דא, דווקא וויבאלד זיי האבן געמאכט אן עירוב יעדער פאר זיך ממילא ס'איז רגל המותרת פאר דער וואס וואוינט אינעווייניג ממילא אסר'ט נישט אויפן חיצונה. אבער וואלט עס געווען רגל האוסרת, וואלט דער פון אינעווייניג געווען אסור אויף זיך, דעמאלטס אוודאי וואלט ער יא גע'אסר'ט פאר די חצר חיצונה, און ממילא וויאזוי קענסטו מיר רבי ינאי זאגן אז לפי שיטת חכמים נישט קיין חילוק וואס די מצב איז פון דער וואס וואוינט אינעווייניג, קיינמאל אסר'ט נישט אויף דער וואס וואוינט אינדרויסן? ענטפערט די גמרא ווייטער, כולה רבי עקיבא, כ'וועל דיר זאגן, אלעס איז רבי עקיבא. איי דו האסט מיך געהאט פראבלעם, האסט געפרעגט ערשט די הלכה שטימט נישט, זאג איך דיר אזוי, וחסורי מיחסרא, און וואס דו דארפסט אריינלייגן ווערטער דא אין די משנה, והכי קתני, ערבה זו לעצמה וזו לעצמה, די משנה שטייט, טאמער יעדער געמאכט פאר זיך אן עירוב, דער אינדערויסן האט געמאכט פאר זיך אן עירוב, דער פון אינעווייניג געמאכט פאר זיך אן עירוב, די הלכה איז זו מותרת בפני עצמה וזו מותרת בפני עצמה מעג יעדער איינער טראגן פאר זיך, לכאורה ווייל פאר דו פרעגסט עפעס א קשיא, במה דברים אמורים שעשאה דקה, ווען רעדט זיך דאס, דאס איז דווקא ווייל די חצר הפנימי האט געמאכט א דקה, אזוי האט מען שוין געהאט פריער, א דקה איז עפעס א קליינע טיר, וואס מיט דעם ווייזט ער, איך מיט דער אינדרויסן אונז האבן נישט קיין שייכות, און ממילא טאמער לייגט ער א דקה, פשט איז דער פון אינעווייניג זאגט קלאר, אונז זעמער פאר זיך אליינס, ממילא וויבאלד זיי האבן געלייגט די עירוב פאר זיך, פשט איז זיי טראגן אין זייער חצר, און זיי האבן אויפגעגעבן דעם דריסת הרגל וואס איז דא אינדרויסן, און ממילא די חצר פנימי איז מותר, וויבאלד זיי האבן א חצר פאר זיך אליינס, זיי האבן געלייגט די עירוב פאר זיך אליינס, און די חצר חיצונה איז מותר. הייסט איז דא א חצר פנימית? ניין, לפי רבי עקיבא דא שטערט ער נישט, אז די חצר פנימית איז קלאר אונז האבן נישט קיין שייכות אונז געבן אויף אונזער דריסת רגל, דעם שבת גייען מיר נישט טראגן די חצר חיצונה, איז רבי עקיבא מסכים טאקע אין אזא פאל אז טאקע די חצר חיצונה קען טראגן, אבל לא עשתה דקה, אבער טאמער מ'האט נישט געמאכט קיין דקה, דעמאלטס חיצונה אסורה, איז דער וואס וואוינט אינדרויסן אסור, וויבאלד איינער גייט דאך אדורך ביי זיי, און מ'האט געזאגט די חצר פנימית אסר'ט אייביג אויפן חצר חיצונה, דברי רבי עקיבא, שרבי עקיבא אוסר את החיצונה מפני דריסת הרגל, וויבאלד וויבאלד רבי עקיבא אסר'ט את החיצונה מפני דריסת הרגל, וועגן די דריסת הרגל. מפני שדריסת הרגל אוסרת, וויבאלד די דריסת הרגל פון דעם פון אינעווייניג אסר'ט אייביג אויפן חצר חיצונה, און ממילא וויבאלד דו האסט צוגעלייגט די ווערטער, ממילא פארשטיי איך אז אלעס איז רבי עקיבא. טאקע נארמאל זאגט רבי עקיבא די חצר פנימית אסר'ט אייביג אויפן חצר חיצונה, נאר וואס, אין דעם פאל אסר'ט עס נישט, דא קען איך זאגן אז דער מותרת בפני עצמה וזו מותרת בפני עצמה, ווייל מ'האט געלייגט א דקה, מ'האט געלייגט א קליינע טיר, אז ער לייגט א קליינע טיר ביים חלק דארטן וואו ס'טיילט זיך צווישן די חצר פנימי מיט די חצר חיצוני וואו ס'איז אפן, מיט דעם ווייזט די חצר פנימית אונז געבן אויף אונזער חלק אין די חצר חיצונה, און ממילא וויבאלד יעדער איינער איז פאר זיך, ממילא קען סיי די פנימי טראגן, זיי האבן דאך געמאכט אן עירוב, סיי די חיצוני קען טראגן. אבער טאקע ווען ס'איז נישט דא א דקה, דעמאלס טאקע איז רבי עקיבא מסכים, דער פנימית ער קען ווייטער טראגן ביי זיך ווייל זיי האבן דאך געמאכט א עירוב צוזאמען, דער חצר חיצוני קען נישט טראגן ווייל ער האט איינער וואס גייט אדורך ביי אים. וחכמים אומרים, און חכמים זאגן, אין דריסת הרגל אוסרת, מה שאין כן חכמים זאגן ניין, דריסת הרגל אסר'ט נישט, דאס וואס ס'גייט איינער אדורך דעם צווייטן, די חצר פנימי גייט אדורך, זאגט ער אז וואס, דאס אסר'ט נישט, און ממילא זאגט רבי ינאי, בעצם זאג איך ווייטער מיין הלכה, אז וואס, אז דער חצר פנימי אסר'ט קיינמאל נישט, און דאס איז שיטת חכמים, און ממילא ווער רעדט די משנה, דאס איז שיטת רבי עקיבא. גייט די גמרא פרעגן מיט א דריטע קשיא, מתיב רב ביבי בר אביי, פרעגט רב ביבי בר אביי נאך א קשיא, דאס האבן מיר יעצט האבן די זיבעטע פאל, ואם היו של יחידים, די לעצטע פאל פון די משנה געשטאנען, טאמער איז געווען פשוט צוויי מענטשן האבן געוואוינט דארטן, די חצר פנימי מיט די חצר חיצונה, האט יעדער נאר געהאט איין הויז, די געשטאנען די הלכה איז, אין צריכים לערב, מוזן זיי צוויי נישט מאכן קיין עירוב איינער מיטן צווייטן, זאגט די גמרא, האבן געזאגט פארוואס, ווייל דער אינעווייניג, ער איז דאך מותר צו טראגן אוודאי, ווייל ער האט נישט קיין שכן, ער וואוינט דאך אליינס דארט, און די חצר חיצונה האט נישט איינער וואס גייט אדורך ביי אים וואס איז אסור, ממילא האבן געזאגט ביידע מוזן נישט מאכן. זאגט די גמרא, אבער הא של רבים קען איך דאך מדייק זיין פון דא אבער הא של רבים, טאמער די חצר פנימי וואלטן די געווען דארטן צוויי מענטשן, וואלט געווען די הלכה צריכים לערב, דעמאלטס וואלט איך יא געדארפט מאכן א עירוב, און ממילא זעהסט דאך פון דא אז טאמער די חצר פנימי וואלט געהאט צוויי הייזער, די חצר חיצונה בלייבט מיט איין הויז, דעמאלטס דארף איך יא מאכן א עירוב, דווקא אין אזא פאל וואס יעדער וואוינט פאר זיך, דעמאלטס זאג איך אז וואס אז איינער שטערט נישט אויפן צווייטן, אינן צריכין לערב, אבער טאמער דער פון אינעווייניג וואלט געהאט צוויי הייזער, אוודאי וואלט ער יא געשטערט אויפן חצר חיצונה, און מען וואלט געדארפט מאכן איין גרויסע עירוב, אלמא זעהסטו דאך פון דא. רגל המותרת במקומה, אינה אוסרת, דווקא דא אין דעם פאל וויבאלד ס'איז רגל המותרת במקומה, וויבאלד דער איינער וואוינט אליינס וועגן דעם שטערט נישט אויפן חצר חיצונה, אבער רגל אוסרת וואלט ער געווען דארטן צוויי הייזער, דעמאלטס אוסרת וואלט עס יא גע'אסר'ט, און ממילא זאגט די גמרא לכאורה דאך שווער אויף דיך אויפן חידוש וואס דו האסט געזאגט בשם רב דימי, זעסט דאך פון דא אז וואס חכמים זאגן אז טאמער אינעווייניג איז רגל אוסרת, טאמער וואלט געווען דארטן צוויי שכנים, אויב אזוי אסר'ט ער אויפן חצר חיצונה. איי וועסטו מיר וועלן זאגן, ווייסט וואס, אפשר דאס איז רבי עקיבא אויכעט? דאס קען איך נישט זאגן, ווייל לפי רבי עקיבא איז דעם דין די חצר פנימי אסר'ט יעצט שוין אויכעט אפילו ער וואוינט אליינס, ווייל אונז האבן דאך געזאגט רגל אוסרת, אפילו רגל המותרת, אפילו דער וואס וואוינט אינעווייניג איז עס מותר צו טראגן, טראגט ער נאך, אסר'ט ער נאך אלץ אויפן חצר חיצונה, ממילא דאס קען נישט זיין שיטת רבי עקיבא, נאר וואס, מוז עס זיין ס'איז שיטת חכמים, און חכמים זאגן דווקא ווען ער געווען אליינס, דעמאלטס אסר'ט ער נישט, אבער טאמער די חצר פנימי וואלט געווען צוויי, אוודאי וואלט ער יא גע'אסר'ט, און ממילא זעה איך דאך דווקא דא וויבאלד ס'איז רגל המותרת וועגן דעם אסר'ט ער נישט, אבער טאמער ס'איז רגל אוסרת, טאמער אינעווייניג דא צוויי שכנים, פשט ווערט ס'א רגל אוסרת, דעמאלטס אסר'ט ער יא אויפן חצר חיצונה. ממילא פרעגט די גמרא ווייטער, ווי אזוי קענסטו זאגן בשם רב דימי, אז חכמים זאגן אז דער פון אינעווייניג אסר'ט קיינמאל נישט, דא זעסטו דאך פארקערט. גייט די גמרא פרעגן נאך א קשיא, ועוד, איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, ועוד מתיב רבינא, פון די פערדע פאל פון די משנה געשטאנען, שכח אחד מן החיצונה ולא עירב, טאמער איינער פון די חצר חיצונה האט נישט געמאכט קיין עירוב, האט מען געזאגט אז וואס? הפנימית מותרת, והחיצונה אסורה. דער וואס וואוינט אינעווייניג, זיי האבן געלייגט א גוטן עירוב, ממילא זיי קענען טראגן. מה שאין כן די חצר חיצונה, זיי קענען נישט טראגן, ווייל ס'איז דא איינער דארטן וואס ער האט פארגעסן, און ממילא קען מען נישט טראגן דארטן. און די פיפטע פאל איז געווען שכח אחד מן הפנימית, טאמער איינער פון די פנימית האט נישט געמאכט, ולא עירב, דעמאלט שתיהן אסורות. זאג איך אז וואס? אז דער פון אינעווייניג, דער אסר'ט אויפן דרויסן. איז די גמרא מפרש, טעמא דשכח, די טעם פארוואס זאג איך אז ס'איז אסור, דשכח, הא לא שכח, אבער וואלט ער נישט געהאט פארגעסן, דעמאלס זאג איך אז וואס, אז שתיהן מותרות, זאגסט אז וואס טאמער דער פון אינעווייניג וואלט נישט געמאכט קיין עירוב, וואלט נישט פארגעסן צו מאכן זיין עירוב, אוודאי וואלט אינעווייניג געווען אסור, און אוודאי וואלט אינעווייניג געווען מותר. ממילא זאג איך, דאס קען דאך נישט זיין שיטת רבי עקיבא, ווייל לפי רבי עקיבא אסר'ט ער אייביג. אלא מאי, מוז איך זאגן אז דער פיפטער פאל ווייטער איז שיטת חכמים, אז חכמים זאגן אז שכח אחד מן הפנימית, ולא עירב, דער איינער האט פארגעסן, זאג איך אז וואס שתיהן אסורות, וויבאלד די חצר פנימית איז אסור פאר זיך, אסר'ט ער אויף יעדעם איינעם, זעסטו דאך דא קלאר אז וואס חכמים זאגן אז די חצר פנימית ביי זיי איז אסור צו טראגן, וויבאלד זיי מוזן אדורכגיין דעם חצר חיצונה, אסר'ן זיי אויפן חצר חיצונה, און ממילא איז שתיהן אסורות, און דאס קען נישט זיין רבי עקיבא, ווייל לפי רבי עקיבא וואלט ממילא געווען ביידע אסור, אפילו קיינער האט נישט פארגעסן, אלא מאי איז דאס דאך שיטת חכמים, ממילא זאגט די גמרא ווייטער שטימט עס נישט וואס דו האסט געזאגט בשם רבי ינאי אז חכמים האלטן אייביג אז די חצר פנימי אסר'ט נישט אויפן חצר חיצונה, ווייל דא פון די משנה האבן מיר יעצט געזען פיר פארשידענע פעלער וואס טאקע דו האסט געקענט אנהייבן צו פארענטפערן, אבער למעשה ס'שטימט נישט מיט דעם וואס דו האסט געזאגט, און די לעצטע צוויי האסט מיר נישט געגעבן קיין תירוץ. זאגט די גמרא, אלמא זעסטו דאך קלאר פון דעם פאל, רגל המותרת, אינה אוסרת, טאמער דער פון אינעווייניג מעג טראגן דעמאלס אסר'ט ער נישט, אבער רגל האוסרת, טאמער דער פון אינעווייניג איז אסור צו טראגן ביי זיך, אוסרת, אסר'ט ער אויף דער וואס וואוינט אינדרויסן. און ממילא, ווי אזוי האסטו מיר קענט זאגן בשם רבי ינאי, אזוי ווי די גמרא האט אנגעהויבן רב דימי האט געזאגט בשם רבי ינאי, אז וואס, אז חכמים האלטן אייביג אז דער חצר פנימית אסר'ט נישט אויפן חצר חיצונה, ס'שטימט נישט, אזוי ווי דו האסט געזען אין די אלע פעלער פון די משנה. איז זאגט די גמרא, אלא אס אלא כי אתא רבין אמר רבי ינאי, ווען רבין איז געקומען פון רבי ינאי, הייסט פריער האט מען גערעדט רב דימי האט געזאגט בשם רבי ינאי, איז רבין געקומען האט מסביר געווען, ניין, מען האט פאלש פארשטאנען דא, רבי ינאי האט אנדערש געזאגט, נאר וואס, וואס האט ער געזאגט, ג' מחלוקות בדבר, ס'איז דא דא דריי שיטות אין די משנה, און ס'איז דא אז ס'איז בעצם דריי פארשידענע שיטות, תנא קמא סבר, רגל המותרת אינה אוסרת, טאמער ביי דיך אליינס איז מותר אינעווייניג, אסר'סטו נישט אויפן חצר חיצונה, רגל האוסרת, אוסרת, אבער טאמער ס'איז אסור פאר דיך צו טראגן אינעווייניג, דאס הייסט די חצר פנימית זיי טארן נישט טראגן, אוודאי אסר'ן זיי אויפן חצר חיצונה, און ממילא דאס איז געווען אונזער משנה, ווען די משנה האט אייביג געזאגט אז דער פון אינעווייניג אסר'ט אויפן חצר חיצונה, איז דאס איז געווען תנא קמא שיטה. רבי עקיבא סבר, רבי עקיבא גייט נאך א שטעפ ווייטער, און ער זאגט, אפילו רגל המותרת אוסרת, אפילו ווען ס'איז מותר אין די חצר חיצונה, אפילו זיי מעגן יא טראגן אין די חצר חיצונה, אין די חצר פנימית, נאך אלץ אוסרת, אסר'ן זיי אייביג, ס'הייסט רבי עקיבא גייט צו די אנדערע עקסטרים און ער זאגט אז די חצר פנימית איז אייביג אסור, ער אסר'ט אייביג אויפן חצר חיצונה, נישט קיין חילוק וואס די מצב אין די חצר פנימית איז, סיי צו אין די פנימית מעגן זיי טראגן צווישן זיך, סיי זיי מעגן נישט טראגן, זיי אסר'ן אייביג אויפן חצר חיצונה. ורבנן, רבנן גייען צו אויף די אנדערע זייט ווידער, ורבנן בתראי, און די צווייטע רבנן סברי, כשם שרגל מותרת אינה אוסרת, אזוי ווי ווען דער מענטש צווישן זיך אין זיין אייגענע חצר. איז דאך תנא קמא אויך מודה אז וואס? אז ער אסר'ט נישט אויף דער וואס וואוינט אינדרויסן, כך רגל האסורה אינה אוסרת, האלט ער בשם חכמים, אז וואס? ניין, חכמים זאגן אז דער חצר פנימי אסר'ט קיינמאל נישט אויפן חצר חיצונה. דאס הייסט איך האב בעצם דא דריי שיטות, איך האב רבי עקיבא מיט חכמים וואס איינער גייט צו איין עקסטרים איינער גייט צו די אנדערע עקסטרים, רבי עקיבא זאגט אז די חצר פנימית אסר'ט אייביג אויפן חצר חיצונה, נישט קיין חילוק וואס זיין אייגענע מצב איז, ווילאנג ער איז דארטן, ווילאנג זיי האבן נישט געמאכט איין גרויסע עירוב אלע שכנים צוזאמען, אסר'ט די חצר פנימי אויפן חצר חיצונה, אפילו די מענטשן אין חצר פנימי זיי קענען טראגן צווישן זיך, אסר'ן זיי אויפן חצר חיצונה. חכמים גייען אויפן אנדערע עקסטרים, זיי זאגן ניין, די חצר פנימי אסר'ט קיינמאל נישט אויפן חצר חיצונה, דאס הייסט אפילו זיי צווישן זיך קענען זיי נישט טראגן, נאך אלץ אסר'ט די חצר פנימי נישט אויפן חצר חיצונה. און תנא קמא איז געווען אינמיטן, תנא קמא זאגט אזוי, ס'ווענדט זיך, טאמער דער וואס וואוינט אינעווייניג קען טראגן ביי זיך, דעמאלס זאג איך אסר'ט נישט אויפן חצר חיצונה, מה שאין כן טאמער דער וואס אינעווייניג די חצר פנימי קען נישט טראגן צווישן זיך, דעמאלס אסר'ן זיי אויפן חצר חיצונה.